Zimuanga ifilano lambiwa, olinamu dzina lambiwa kavatu, liachisa. Ukapotsuko totakuwa mukati ya shapa. Zimuanga nitakulela nta. Olinamba zori nchitakulela nta nitokoko za vanji. Zimuanga kechi chipinga cha mudi, cha ifilano. Zimuanga jenera ni keni chumelo, nera wakaya. Ungawana ichi chipinga watambanga cho wala tauchi ngauri kare achato tobabu kare tobara tutomeri wale nyana hapa kare wale futika Mateo chapter 9 are wale anapala 35 Mateo chapter 9 right from verse 35. Uno Yesu achimbira ya midini yote na midanani afunza zvikoloni auwerera mapungo madhipa mbuso watadhulu apodza malwadze ote na matungu ote vatuni hari achibona mavutu akatuchera mbilu ngauri vova voneta vobhalangana sangu dzisina mulisa ambana vapfunzwa vawe ari kano ndikulu vakani vone asi vanje ndizvo kavale ya Marko 16 kavale kavale kutomaka 14 From verse 14. yeah. adhovapo adzisumbedza vapfumi na mutihini musi vadzula zviliwani avakaidza usatenda havo na uoma dzimbilu dzavo ngevasitende valavo vonawo vomuvonawo onovhuwa vafumi amba navo ari yani mashangoni ote ni hwelele mapungo madhipa kazvivumbya zvote otendawo alovedzwa udzochidzwa asongotendawo udzolatwa kavale Mateo chapter 4 yes amen Mateo chapter 4. verse 23 Yesu achimbira na shango lote la Galileya afunza zvikoloni zvavo adhivadza mapungo madhipa mbuso watadhulu apodza malwadze ote na matungu ote kavatu kungwa yawe yatanganya shango lote la Siriya vatu vahwala valwalawo vote vamalwadze te na matungu te vamimuya mivi na valwadzwawo nga mwedzi na vaomawo mirato vavadhisa ene avapona kavale mishumo y'abapostola chapter 1 Mishumo y'Abapostola verse 8 chapter 1 from verse 8. pedzini tojiya manda musimu ya muketo achidhaka ini navadzitandidzanga ngeYerusalema nakalotela Yudeya na Samariya nasvikanga mugumo wa shango kavale 9 achiralo atakurwa vachizvivona
golela mutusa panda mato avo 10. Una vachadilavelesa tadulu ene achikoutua abvelela vanna vavili vukati ava ove na nguvo chena vari vanna va Galileya noimelani nolavelesa tadulu hoyi yesowe adova takulelwa tadulu achibva kainwi udovuya sa zvenezvi zvenamuvona achituwa achiya tadulu. Amen. Ati ndikonyagora risumbedzisane apa. Hoyu munna unofi Jesu hoyu. Abidzereriwa wata. Yes. Arali vachinyogovona madhembe. Hoyu munna vamuvidza ngano masiyari vatomuvona. Nadoyogobula wanga COVID. Amen. Mara hoyu munna hoyu munna vamuvidza ndikovavudza wada ene oruda adova antembisa uri aungafi ndamubudzisa uri tingafinama kana tingafimuyana ngori ufanama is very cheap chinene ndasikonyagoffa chone ndimuya zvino hoyo munhu andikonyagova-tembisa neangamajinga mataba maanoni angamusi mumwe namumwe udotuwa hoyo munhu omuwana arali vatuwa vasinayo votomulicha vomusiya pasi zvino hezvi achikotendereka vana vamuyanga achikochimbira vapfunziwa vavo vanaye vachikonaveredza achichimbira achitonda achipodza achivona vana navafumakadzi vachikotambura nadzing'anga navomaine namini achivona vana vachiperwa ngadzitaka nadzikolomo nazvithu zote vana vachikotambura vasichana chituma marwadzi asaponi asvika ndau yaJudha unana rubidzererwa vana varumamano hoyo munambi wavana vasinyarara vana varata zvanda vana vapambana namutu achikwamba ngahoyu munna kori ndimubovolori mufumakadzi yona mupfa achikwambiwa achidiva zori upfi ni Jesu ari kajesu una uchiro bunji vana vachikokwanyeredzana vachikonyokotokona uri najesu ndimwinzana marenda achisvikari auna ndava nao ndisingakoni usvika ndatokwama nguvo yawe bedzi ndina rutendo rori nditokwana kuti murwadze chisuma chamurwadze chamudhima chavo chisima ndichariwo urwadzevo ndiari upfi chisima chakare chamudhima kamufumakadzi nazvezo vayo munavidzereriwa vana vachikochimbira vakoema usu vakomusora vachikwamba vachirova una mumwe munonopfi Jesu vana vamuvuraya asvika chipfazori ndichikwambiwa vachiye kuita milingo zvino vachiyegogona ndikanyakovabvudza chimwe chitu kavamenga Jesu vavaviri ndiyavakudzori topiki yavo ingaperi ngauri mumwe mbiru yavo itokauwa vari hoyu munasori uyambiwi vamwamba mbobdzerera yazviri chikwamwamba zvino hayi vatomuvona ngarovasiya Abrahamu nomutanda vana vamyangu vanotambisiwa Abrahamu apfi Abrahamu vana vavo vatonga mutava urozhi upfi Abrahamu atenda mudzimu avo yachimbira naAbrahamu vangatikonana achivotwamba muAbrahamu nomudzimu achivotori mudzimu wanga Abrahamu nenditotaye chikaiwe abuya vamuyani mudzimu mutiri waAbrahamu mudzimu akwamba naAbrahamu ari Abrahamu mwakane ndichivuya mufumakadzi wangu nditowanana mwana matina Sara kwazvipfa Sara seya Javari nauruna una chine chakunda neJehovha vona vakanyogori Jehovha wakundiwa vana vamya arali wachimbira shango lote upfi achichimbira chitonda achipodza marwadzi nana musuka chitonda achipodza marwadzi achituwa vafudzi vavawasiyo vane manda ori vachivona marwadzi asapori vana vamyanga vana vakoshuma vasina manda avapa garanti ari ndikotuwa venisara ninolindira chipiwa chamuyamuketwa ari nitosara nichichimbira lote mono vachitadzidzanga nichiyabanga ndauri neritowa nisicheo Jesu achiyo vana vamyanga marari chimuvidza wada
Amen. ari patini tochiyamanga musiku yomukhetu wachitakai nadova dzitanditsanga kalotela Jerusalema na Judea na Samaria nadova nasvikanga mugumo wa shango na muturo svikanga mugumo wa shango ivhangeri kochimbire chiyambiwa hote upfuyo lino ni shango usvika mwana mwachidiba ivhangeri atoihana navana vangaihana namusingano macheloni vano masiyari votidzula nepavachinga mutonokotenda mbiluni yavo vakori yazvite yazviwa ende unotowana ryazvite yazviwa una chitu chine atochiwana marane atotenda mbiluni yawe utotuwana chiyavo atsokota nacho vatotuwa vonofuwa mwomuna vatofuwa machero vasichava vanamusi vatomangadza vatu machero vachivovona mutu muswa oyu muna anopficheso vana vamianga arali vangamuvidza ndiyavavudza oyu muna ndiene munasalengika vana voti oyu muna sarumeriwi oyu muna ane zvino vosiya miyavo vayani vachirwara vamuvudza vane pavasongoya miyavo vapora vayani vone varepa vana vachipfapfi Jesu asvika vatavona wana mumwe mulwadze ngadzihingo vachisvika vawana ndiyotala vana vatenda vamuchenisa ngatanga Jesu achiramba rasazvivona upfi ambari urundu rutendote vona vakobhala lotenda votaka vakobhala lotenda vona raisi vakobhala lotenda vonwa cold drink mara vakobhala lotenda musi vamwe vamutenda vasina swiliwa vamwe vamutenda vasina swambara mara vamutenda vazvidiva zori ndi mudzimu wa lini na lini ndi mudzimu asashanduka ndi mudzimu vomiyanga navo vatu vote vanga varata vawana mudzimu vawana konani ya lini na lini navo vangadzula vavote vawana wa mudzimu vawana konani ya lini na lini navokali vanga vanna vawana mudzimu vawana vanna va lini na lini navasichana vabebi vawana vabebi usvika lini na lini vatochimbira vatsongocharotea kailisangu mara koyu muna wa mavadzi vana vasho tomaima vyatavudzisere vana merisongo vona mavadzi yavo ndikasitenda ari vana mashutu toma vana vatenda navo vasongo vona vana mashutu vana vatenda vasongo vona vona vari miningano masiyati vari miningano masiyati ufu wapira Jesu wapira pa Jesu wapira pa Jesu munasa muboni bafulisa muboni lato sifaji fufi ni Jesu wa Nazareti ukopira lata bamukozi la vitara la Jesu mronda vitaka tuchere wana bona bataba mukozi bari ukori rasera ufi bafula mbalari aba bakoitongori babona mara ngati boni Jesu ari mubizeni ategeno arufuna difita bone bafuna itomi ari nditobe ndibona amen atoba bona amen ndimilichine bone bafuna chini chingasete bone bakonyakana arali vakotuponga malwadze ava vudzimutsimu arali vakotuponga zvivi ava vudzimutsimu arali vavidzelela na musimutsimu ngana masiyari vatuwa zvivi soru vatuwa vasichava muita zvivi vodhana zvivi vauma vono va mutu vodha vatsi mutu vauma vachikochira vodha vofa vanga muvidzelela ngano masiyaru ngari ndiyazvivona vativa zvinone avana kosi iko imaima ikotolela ngamba mumbili unori ndinye munna unokontoda ngano masiyari ndinye musidzana unokontoda ngano masiyari ndinye mukali anakontoda ngano masiyari oyo unotombidze utombona vamwe vanga vavoniere next door yawe achikomuvona ratikwata mane paroti vamwe vatotuwa vomuvona vamwe vangamuvona ngori vane vasikomutoda vangamuvona mara vane vakomutoda vatobva vomuvona ngano masiyari richitakuwapo vatovana vatotadzi vamwe vachiriro muvona vamwe vasongomuvona mara vavahona ngauri mbilu dzavo dzovadzisikomutoda uri vane vatomutoda nga mbilu dzavo dzote na Jehovha tingavadzumba mere ndidotibvisa
Hallelujah. Vakanyaka miningano masiya. Ndimini chine Jesu atofechi echi chokunda Jesu echi aralusina chitu chokunda Jesu bone vangakundwa kaminingano masiya rina ndia chiyama oyu munana koribita vana vamiyanga una uyo munna uri farereza shango lote ndi munna wagala chane ndi munna sina muti mara ho munna na korikota vana vamiyanga una uyo una une akorisa Amen. Glory to God. Ungari ndia sibonangano masiyari mwana mwachita kwa chibvachiri nandobona Jesu nompachikene Jesu nandobandi kotambulanga mini Jesu mpodza nandobandi na mini Jesu mpodza ndia sori mwana tabitelera Jesu ngambiru yawo udowana chinyango chitora. Hallelujah. Abanyagichitu ukofira pa Jesu ukofira pa Jesu bana batomubiterera batomubonangano masiyari bana batomutabera mukosi batomubonangano masiyari ukofira nga pa Jesu ukofira nga ne pomuro wabo Jesu ukofira ne papanda Jesu bana batomubiterera batomubonangano masiyari